arwyr. Mae gan bawb farn am meddylfraint ei hun, am bwy yw gwir arwr. Person cyffredin yw arwr, sydd yn gwneud ei hun yn eithriadol. Mae gan bawb rhywun maent yn ei edmygu gyda'r nod o fod fel nhw. Mae'r ddaws yn arddangos bywyd mam sydd yn gofalu am meithrin ei phlentyn. Wrth ehangu ei gorwelion, gall rhywun golli golwg ac anghofio ei wreiddiau. Ond mae yna dynfa yn ei cri sy'n denu yn ôl. Mae'r ddawn sy'n dod i'w derfyn wrth i'r plentyn ddychwelyd fel dynes ifanc ac yn gofalu am ei mam, fel y gwnaeth ei mam amdani hi. Parchwch ac edmygwch y rhai agosach atoch. Diolch, mam.